Maju dulu. Dari sini. Yo, Kakak Prabu. Coba lihat. Sinten di belakang itu? Amat besar. Puntadewa, bukan Sang Bima Seno. Metu ke jabo istano, nemui wong yang bukit-bukit itu. Amat metu Sang Bima Seno ke jabo istano, Sang Bima Seno. tetes metu darah. Asalkan Bimoseno. Aduh, aku di sini nak nyari anak aku, malah aku disemprot dengan rajo Purwo ini. Aduh. Tapi Gusti Prabu Dwarawati masih kesukaan gila aku yang pacak jalan ke Prabu Dwarawati. Apa ketemu apa, apa sembarang. Ada di dalam itu, Sang Prabu Indropuro, ada di dalam. Ada rasa-rasa yang kenal dengan Sang Prabu Indropuro ini. Ah, yang kau tahu, yalah, kalau minggu, biar aku baik kan. Aku sama kau sembarang, maju ke medan perang, ada pada Prabu Indropuro. Aku maju ke kau sembarang, ada di Prabu Indropuro. Oh, jadi sampe kau ya, eh? Bapak lah udah namanya nyari kamu, lah udah pingsan. Aku mau kamu, mau, mau, mau. Nama-nama jelas itu. Oi, kau, kek. Ayo, bener, kamu bilang kemana? Aku tak kalah nyari aku. Mana kau? Nanti sini masih di rumah kau. Males aku nyari kau. Dah, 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 dah. Baik, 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 baik. Jadi langsung kamu. Jauh bala dan kuat. Tuh. Oke, mau. Aku nak tahu, kenapa jadi begini, Pak? Kepala dan kepala. Mana aku lagi hilang hari-hari tadi. Tadi dicari dulu aku. Ngapa aku? Nangis aku. Ya, apa kau yang itu? Ya, apa itu? Kalau kau nak kau, silakan bicara. Ado calon gubernur yang tibo-tibo masuk bisa keluar. Saja tahu itu buang kami. Itu negara hukum, itu. Ado undang-undang negara. Nah, dengan cek, kamu dia, Pak, kita, ayo, kembali lagi ke dalam. Yang pasti kita pasti. Karena nyari ketawa, yakinlah. Sekalian kau minta maaf lah. Memang. Abang pesan dari Semarang, dari Jan Petrus. Balik dari Pendawa, balik dari Istana Martopuro. Ngadep dengan keluarga Pendawa, minta maaf dengan Pendawa. Amat tercatat menurut di negeri Pendawa. Ayo, ayo.